We are Tele Aruba. Bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chiquito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 11 di augustus. Ami ta Ivo Yanes. Un feliz anochi, ami ta Angie Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Y den Telenoticia awe minister di Finanzas Geoffrey Wever ta elabora riba e uitvoeringsrapportage di e di dos kwartaal di e begroting 2025 y ta indica cu a conoce un aumento den entrada di impuesto compara cu aña 2024. Ademas, lider di fraccion di PPA Otmar Oduber ta indica cu centronan di bario di Aruba mester mas atencion di gobierno di Aruba. Tambe, mas aki rato a base di un investigacion FEPA ta conclui cu a conoce un aumento den drop-outs den e ultimo añanan. Tambe Aruba su atletanan cu tremendo presentacion den Weganan Panamericano Ansu 2025. Y den internacional, precandidato pa presidencia di Colombia, Miguel Uribe Turbay a fayece despues di dos luna den coma. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Djaluna mainta, Minister di Finanzas, Meester Geoffrey Wever, a yama un conferencia di prensa caminda elabora riba e uitvoeringsrapportage kwartaal dos di e begroting 2025. Minister Wever ta indica cu entrada di impuesto ta conoce un aumento compara cu 2024. Minister Wever ta elabora mas riba e aumento di entrada di impuesto, tanto directo como indirecto. Bo ta wak ku entradanan a subi ku 23% kompará ku e mesun periodo di 2024, ku ta ekivalente na kasi 160 mion florin. Bo ta wak ku e entradanan di belastingnan direkto ta na 66%, esunnan di indirekto na 53% i kasi tur ta ya ta riba ta hopi riba 50%, lokual ku ta indiká ku e entradanan di belasting ku a wòrdu proyektá pa e promé mitat di aña ya a surpasá e lokual tabata proyektá pa e promé mitat. I awor aki nos ta na 55, kasi 56% di di e entradanan di belasting den e promé mitat. Pues esei ta un desaroyo positivo, nifikando ku nos proyekshonnan tabata prudente, pero ekonomia a performa mihó di lokual nos mes a a premirá. I bo ta wak den e gráfiko aki eksaktamente kua ta e tipo di entradanan kon nan a desaroyá i bo ta bai wak ora ku e direkte belastingnan a subi ku 66%, esakinan ta por ehèmpel winstbelasting, inkomstenbelasting. I e belasting indirecto, por ehempel un invoerrecht, un BBO, BSFV, a subi ku 53%. E gráfiko aki vooral esun abou ta interesante pa wak ora bo ta wak un parti kaminda ku e proyekshon pa e promé pa pone pa 2025 i den e tabèl promé bo ta wak kiko ta e performance di e promé mitat di 2025 i bo ta wak ku tin nos ta na 66%. Pues un desaroyo hopi positivo lo ta e belastingnan direkto, atrobe manera bo a menshoná, loonbelasting, winstbelasting, dividendbelasting, grondbelasting i pa loke ta e entradanan indirekto, manera bo a menshoná awor, por ehèmpel invoerrechten, BBO, BAZV, bo ta wak ku nos ta na 53%, pues lokual mas di lokual a wòrdu proyektá ya a wòrdu realisá kaba. Pues aki ta un desaroyo hopi positivo y nos ta contento naturalmente di mira esaki. E ta indica cu tin confiansa den economia di Aruba, tin confiansa di nos consumidornan y tambe tin confiansa di nos empresarionan. Inversionnan ta tumando lugar, inversionnan priva ta tumando lugar y bo ta wak tambe cu comunidad y consumidor. tambe ta ya su su performance su su expenditures ta mas haltu pasobra esei ta resultá bèk den e entradanan oumentá di tantu BBO ku invoerheffing. Tambe Minister Wever a elabora riba e gastonan pa ku e aña prome mitar di aña 2025. Minister a toka e topiko di gastonan di personal di gobierno komo tambe riba e interes ku gobierno a paga den supsidio. Pa loke ta e gastonan, nos ta wak naturalmente un banda e entradanan di pais Aruba, pero nos ta wak tambe e gastonan y nos ta wak esaki continuamente y ta parti di e raportahe. Ora bo ta wak e diferente componentenan di e gastonan ta ekivalente na esunnan cu ta incorpora den e presupuesto. Bo ta wak naturalmente gasto di personal di gobierno, e famoso goederen en diensten, interes cu gobierno ta paga, e subsidie por ehempel, sumanan cu ta bay den enseñansa. Asina tin diferente categoria di gasto di pais Aruba. Pa loke ta gastonan di personal, bo ta wak cu nos ta na 51%, dus pues mas o menos na mitad di e gastonan cu a wordo presupuesta pa e aña 2025. Y interesante pa mira e categoria di goederen en diensten, caminda bo ta wak na momento aki nos ta na 48%. E categoria di goederen en diensten tabata tin un discusion of tin un discusion politico andando cu gobierno a introduci un reduccion, pero bo ta wak den momento aki den e prome seis lunanan cu cu ainda no a yega na, mi pone, no a surpasa e mitad di locual cu ta proyecta. Pues ta un bon desaroyo. Mester menciona den e cuadro aki cu tin den e periodo aki 90 personas menos den servicio di gobierno, pero tin aumento si di gastonan di personal debi tambe na entre otro e indexering cu wordo duna na e ambtenarennan. Pa loke ta e gastonan di personal, pasa riba e last di un palabrashon di un akuerdo di obligashon di pais Aruba ku gastonan di personal mag ta máksimo 10% di di nos GDP. GDP pa aña 2025 ta proyektá na 7.3 bion, pues esei ta resultá ku e gastonan di personal no mag di eksedé 730 miyon florin y na momento aki nos ta claramente bou di djere y si bo sigui e tendencia aki pa fin di aña nos ta papiando di di 7%, dus nos ta bou di, sorry, 9.1% y nos ta e ora a keda bay riba e bon caminda pa keda bou di e 10% di loke ta e gastonan di personal di gobierno. Y televidente, ora nos bolbe, lider di fraccion di PPA ta indica cu centronan di bario mester di mas atencion di gobierno. Y nos ta bek aki rato, keda cu nos. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away Pay.away Say Pay, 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 Pay.away Pay.away Download Pay.away to experience it for yourself. Den un conferencia di prensa lider di fraccion di PPA, señor Otmar Oduber ta elabora riba e situacion actual di diferente centro di barionan. Señor Oduber ta indica cu e centronan aki mester di mas atencion, mirando cu e organisacion aki por guia nos muchanan den un mihor caminda, brindando diferente actividad deportivo y creativo. Ta e atencion cu nos ke pone awe ariba muy en particularmente e centro di barionan akinan na Aruba. Nos no ta comprende un gobierno caminda cu bo tin fondonan, bo ta papia di surplus y nos ta mira cu centro di barionan cu ta activo Nos ta wak nan, kon nan ta lucha, kon nan ta bringa, kon nan ta den prensa, kon nan ta yora pa plaka, nan ta bai na komersiante, nan ta nan meta lanta muraya, nan meta purba drecha fel. E grupo di hendenan aki, i mi ta papiando bo di sinku pa seis sentro di bario na Aruba sigur ku ta hopi aktivo, ku tin muchanan, hende grandi, adultonan mayor, henter dia bezig. Diferente teamnan di futbòl, deporte, etc. Manteniendo hóbennan for di riba kaya, ta haya sero atenshon for di gobièrnu. No bin bisa mi atrobe, ah, pero ta awor e gobièrnu ke a sinta, ta awor nos tin kuatro luna sintá. Shon, ora bo ta goberná, bo ta bai ku un programa. Pero bo no sin un programa, pasobra mi sa ku partido avp nunka ta tin un programa den kampaña. Esei ta e problema. Anto ora nan ta skonde kada biaha ku nan tin ku bai traha un programa nobo. Pero bo sa masha bon, un aña, dos aña, tres aña pasá, ku bo mester a prepará bo mes pa ora bo ta goberná. I den e kaso aki ora nos mira kon e senti barionan ta wòrdu atendí. Nos sa ku via Sede Aruba ta purba yuda un poko. Sede Aruba tambe lo ta bon pa nos bai puntra e minister tambe i kiko e maneho ta, kon e beleid ta tambe ku Sede Aruba ta yuda e sentro di barionan na Aruba. Pero si bo mira kon e senti barionan aki ta sufri, yora, sklama pa haña atenshon i pa haña ayudo, ami no ta komprondé Kon un koalishon ka kabi sinta por bisa no na ora bo bin komo moshon pasobra bo ta PPA, pasobra bo pasobra bo ta bo ta oposishon? Anto e ora bo no tin vos, bo no mag papia, bo no mag tin idea, pero bo ta perhudikando e bario, bo ta perhudikando e pueblo, e hubentut. Nort, menshoná un senti bario aktivo. Dakota, nos ta wardando senti bario Dakota, nos ta wak nan kon ta mata nan kurpa. Sabaneta ta purba. I asina nos por keda menshoná un kantidat di nan. Senti bario Playa Pabou ta wak meneer Burke mi dilanti kon e ta ora ta lucha bringa. Anto unda gobièrnu ta zoek. I atrobe no nos tin un mentalidat no nos mester bin ku un proyekto grandi ku yerba kiko kiko anto un hende ta haye. No! Nos mester e atenshon pa tur sentro di bario tin e mes un derecho, tin e mes un oportunidat. Otro tópiko ku lider di frakshon di PPA a elaborá ta riba e selebrashon di kuarenta aniversario di Parlamento di Aruba. Segun señor Otmar Oduber ta indiká ku en bes di ta un selebrashon e mester ta un reflekshon di kiko Parlamento a hasi den e kuarenta aña i kiko falta pa wòrdu hasí. Señor Otmar Oduber ta sigui elaborá. Pero nos a bisa ku mes importante, òf mas importante, ta un reflekshon di sa kon nos Parlamento a funshoná di último kuarenta añanan. Un reflekshon ku ta bai pasa kuarenta aña i ainda nos no por aprobá un jaarrekening. Òf nos no por aprobá un jaarrekening ku ta ku ta ku ta bisa goedgekeurd. Pasobra jaarrekening nos ta aprobá pero no tin kontrol den dje. Parlamento no por kontrolá su presupuesto pasobra awor aki nan práktikamente e forma ku nan hink'é den otro. Wak e diskushon riba Rijkswet, mi kolega ta bin riba dje un beki. Beki ta bin riba dje, nos ta bai, nos ta bai sèptèmber, ta delegashon ta bai Hulanda, pero na Aruba un papia ku niun hende. PPA ta e úniko ku a papia ku sindikato, a papia ku gremionan, nos a papia ku organisashonnan i nos ainda nos ta sigui papia. Parlamento ta esun ku tin e ròl di kontrolá i vigilá gobièrnu. Esei ta su ròl. Aparentemente mayoria di e miembronan di parlamento no ta komprondé nan ròl. Segun nan, ora nan kuestioná nan gobièrnu, nan ta nan nan ta wòrdu gestraf. Por ta ayora nan no ta bin haltu riba lista of por ta nan no ta bin den next eleccion. Pero parlamento, ora mi kabi anuncia loke mi a kabi nos a papia riba dje awe. Ku bo ta wak ku yen di kos ta wòrdu anuncia pero nada un tin un maneho. Anto ora e parlamento su trabou mester ta, bo ta puntra mi riba e funcionamento di parlamento, bo ta cuestiona e minister y bo ta haci pregunta. Awel nos a cansa di haci pregunta shon. Nos a manda pregunta na cantidad, nos no wòrdu contesta niun. Nos a pidi un reunion di Rijkswet. Sinku luna pasá. Sinku luna pasá. Otro luna ta bai Parlamento ta bai reuni ku Tweede Kamer riba Rijkswet, anto pueblo di Aruba un sa kiko Rijkswet ta of kiko ta hou in. Anto nos a pidi un reunion sinku luna pasá riba un game changer ku si bo no trat'é bon bo ta bai bende bo outonomia, bo ta bai regalá bo outonomia bèk na Hulanda. Un lucha ku a wòrdu hibá pa tur nos grandinan den momento ku Aruba tabata wòrdu tratá na un manera inhusto. Kasi bo por papia di esklabitut den tempu di kolonisashon. Asina Aruba tabata wòrdu tratá. Tur hende ta lubidá, òf ya, e generashon nobo por tantu ta kòrda mes kon ora plaka ta drenta na Kòrsou, e plaka no ta yega na Aruba. Aruba a lanta i ta p'esei Aruba kumsa un lucha den añanan kuarenta di bisa tende nos ke separashon, nos ke ata riba nos mes. I el a terminá den un status aparte na aña 86, promé ku Kòrsou, kòrda bon, Kòrsou ku tabata E isla ku ta haya tur plaka di Antias e tempe dentro di e kolonisashon ku tabata tin i despues den e Antias di seis ku nos tabata konosé. Nan mes a bula afó te despues, ora nan a ripará kon bon Aruba, ku tabata e e yu huérfano paden ku tabata wòrdu tratá malu i ta p'esei e lucha di status tabata, anto awe nos ke bende e outonomia ei. E ata di 33 edishon di Horacio Oduber Hospital su Hospi Bond kaminda ku tin un kèmp ku durashon di tres siman largu di aventura, amistat, alegria i mucho mas. E famoso kèmp di HOH ta yená ku aktividat pa yunan i nieto di empleadonan ku e meta prinsipal pa mayornan por sigui traha trankil miéntras nan yu ta bon kuidá i entretení durante temporada di vakansi. Ken a yega bin Hospi Bondi kaba? Si. Ken ta bin pa prome biaha? Aha, varios mucha chikitonan. Bon bini un biaha mas na di 33 edishon di Hospi Bondi 2025. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que vamos, que vamos pa la gozadera full, baby. Shake it, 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 shake it. Tur ora mi ta bin tres siman, nos ta hunga, nos ta bai beach, nos ta bai bowling, kesei. I tambe e lidernan ta hasié un tiki mas fun pa asina nos hunga mas. Mi tin awor aki mane ocho aña kaba biendo. Tur kos ta hopi fun. Mi ta haña tur kos like hopi pret. I ya, ta haña hopi kos hopi fun i tur kos. Mi lo ègt rekomendá pa hopi mane otro muchanan bin pa nan wak kon Hospi Bunny ta. Hospi Bunny ta hopi fun so mi lo ègt rekomendá e kos. Por nos bai mane bowling, nos bai lamá, nos bai hasi kosnan ei. Mi ègt gusta ora nos bai hasi eseinan pasobra ta mane hopi hopi nos ta ègt huntu. Nos ta mane hunga ku otro i kosnan ei tambe. Nan ta un basta. Mi ker sa ma yega ma pasa sinku. Des ami mes. Kòrda mi ta ta den e otro komishon promé i awor aki nan riba mi mes mi ker sa ma pasa sinku kabo. Total di mucha nos a yega shen nobenta, pero nan ta verdeeld den siman. Dus e promé, di dos ku di tres siman e ta wòrdu verdeeld, pero en total muchanan ku a inskribí ta ta 190 mucha. Mi no ta kontando lider, mucha, 190. El a bai bon, e tata tin su challengenan, nos tabata tin lugá nobo, dus esei a hasi ku nos ta tin challenge. Mi tata tin miembro di komishon ku dor di trabou no por a make it. Tambe e hulpnan, pero al bij al semper bo tin e challengesnan, pero e mi por bisa cu e tabata un succes. Nos a make it happen y nos a logra tres siman pa muchanan cu nan a pasa hopi dushi. E aña aki nan a haña un surprise, dus nan a bay e water park. Esey tabata mane it pa nan, pero nan ta gusta bowling, nan a gusta paddle, nan ta gusta lama, un par di nan. Dus nan tin tur alguna, pero mi ta kere e aña aki e highlight tabata e water park. Hasi bon di ora kinaran nos ta bezig pa nos haña nos lugá. Nos ta trahando riba esei pasobra ku e aanvraag pa Hospi Boni ta keda, esei no ta bai i nos mester di un lugá pa nan, dus esei nos ta bezig, esei ta next pa asina nos por yega nos 35 aña den grandi. E inskripshonnan semper ta habri den aprel. E ta nèt promé ku e vakansi di aprel e inskripshonnan ta sali. Ora boso lo wak e postersnan i boso por inskribí e muchanan. Ken nos ta? Goed zo! Nos semper t'ei. I mas aki rato televidente, Biblioteca Nacional tin un evento specialmente p'e muchanan. Tambe Fundacion FEPA ta elabora riba e situacion alarmante di e hobennan cu ta drop out. Keda cu nos, nos ta bek aki rato. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, kruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. E muchanan a disfrutá di nan vakansi i awor ta prepará pa bai skol bèk. P'e motibu aki mes, kordinador di evento na Biblioteka Nashonal Glenda Zabala ta anunsiá ku Biblioteka Nashonal tin un evento spesialmente p'e muchanan dia diesdos di ougùstus i e evento aki ta kompletamente grátis. Wèl, manera semper nos un biaha mas Biblioteka Nashonal ta organisando un aktividat pa mucha mañan dia 12. E ta bai ta un evento pa Back to School. Back to School Event. Kaminda ku nos tin un programa hopi bunita, nos tin kerekentenchi, nos tin payaso loko loko, nos tin e pushi pretu ku ta bai konta storia i hasi aktividat. Nos tin huntu ku nos, nos tin Fundashon Kresiente ku ta bai inskribí e muchanan ku di baho rekurso pa nan haya un tas pa skol i esei ta e evento ku nos tin. Un evento hopi bunita kaminda ku nos ta invitá tur e mayornan, tur e muchanan di Aruba pa bin mañan di sinkor pa shetor pa asina por disfrutá di e show ku Biblioteka Nashonal ta organisando pa nos muchanan. Komienso di un aña eskolar nobo, e muchanan mester bai relahá, kontento i felis pa nan por kuminsá un aña eskolar fantástiko. Den un entrevista ku presidente di Fundashon FEBA, señor Randolph Vrolijk, ta elaborá riba un situashon alarmante kaminda den un investigashon ku e fundashon a hasi a resultá ku tin un kantidat grandi di hóbennan ku ta drop out i no ta kulminá ku nan estudio. Señor Vrolijk ta elaborá kiko e fundashon tin den pipeline pa evitá esaki sosodé den futuro den un kantidat grandi. Ke bin un konsepto nobo ku mas despues mi ke papia kubri bo ta familiescholennan ku na Hulanda el a kumsa drenta NO pero na unda ku muchanan ku a drop out huntu ku nan un of mas mayor por bin sierto kursonan tambe pa haya un miho empleo, un drecha kalidat di bida. Nos tin den mente dos pilot school ku nos ke kuminsá ku nel. E ta algu nobo na Aruba, nos so introdusié segun mi. Nos papianan tambe den Latino America cu diferente otro universidadnan abierto, locual mes con nos ta e Volksuniversiteit, Universidad di Pueblo, pa asina aki tambe nos por brinda mas oportunidad. Anto e aña aki nos kier bin ku un kampaña pisa ku nos a kaba di tradusí un buki ku yama Ken a move mi keshi òf tin biaha nan bisa Ken a bai ku e keshi. Ta na ingles originalmente Who Moved My Cheese di Spencer Johnson. E ta pa unu pa nos e kampaña aki haya mas hende posibel ku a drop out fin enseñansa ku kier bin sigui studia na un òf otro manera i tambe den mes momento nos drenta sierto skolnan, ojalá nos por drenta tur pero nos no tin e mankracht ei, ku un guia pa e studio pa mehorá e kalidat di enseñansa pasobra tin kaminda ku no ta bayendo bon i nos tambe kier a duna un aporte na esaki. Nos ta hañando hopi hopi hobennan ku ta drop out. Manera ki edat si nan? Diesshete aña nei? Sí, pero nos statuto papia di diesocho bai ariba. Nos no mag tuma bolo un kantidat grandi. Entonces esei ta preokupante ku mester bai tackle urgentemente e situashon ei. Nos tin den mente algun sugerensia ku nos kier a duna gobièrnu kon lo por tackle esei. Pasobra e ta keda un reto den sierto areanan ku tin demasiado dropouts ku no ta normal no pa un pais chikitu manera Aruba ku i p'esei tambe nos ke bin ku e programa unda nos ta motivá i guia studiantenan kon pa studia mihó i hasi mihó eskohensia tambe no. So bibia esei tambe nos ta ripará aki den ku e eskohensia no tabata bon no. Tin hende kier logra algu pero bo no tin e kapasidat pa logr'é anto tòg bo ta bai hasiel anto bo ta faya. Anto esei no ta bon e ora ni pa e skol ni pa e studiante no. So e ta bai trese un demotivashon grandísimo. I bo si pensa di kambia statuut mirando ku bo usa diesocho aña? E ta depende kiko aanwijzing nos lo haya. Pasobra nos tin den mente por ehempel mi sa un par ehempelnan ku a keda pega ku nos ta bezig pa wak kon esei ta. Nos kier a kuminsá manera pa un grupo ku un mavo na papiamento por ehempel, un VMBO Kòrsou. Nos a traha hopi Kòrsou Boneiru tambe kual hopi bia nan tin sierto kona ku nos mi no ta komprende pakiko anos na Aruba no por tin nan. Anto esei mes por ta un solushon kaba pa sierto gruponan, pasobra bo ta haya sierto muchanan ku den sierto skolnan ora nan sali ni un kaminda wòrdu nan no ta tuma nan. Anto nos kier a bin ku e solushon i bisa no, bo sa kiko, laga nan bai e tipo di estudionan aki, ora nan kaba esei nan por bai un mbo een òf twee, pero e no a bira un mucha ku a drop out pa nos enseñansa. Anto esei bo tin wak ku nel. So bo bisa ku nos ta un pais ku yen turismo pa aña, yen hotel, surplus, pero na estudio bo no tin e surplus ei. Anto esei ta hopi hopi tristu pasobra si bo ke papia ku un pais desaroyá bo tin ku demostrá ku riba e tereno di enseñansa bo ta bo ta un lugá hopi desaroyá no. I nos no ta kere ku gobièrnu so tin ku hasi tur kos. Esei ta bai robes di 86 pa awor, kisas promé tambe. Ku bo tin ku duna e bo ke yama nan stakeholdersnan, e partnernan den enseñansa un otro oportunidat, meskos na Kòrsou ku Boneiru, ku nan ta bai hasi e trabou ei. I no keda mará ku ta gobièrnu so tin manera un monopolio pa sigui hasi tur kos. Anto e ora e kos no ta kan. Djabièrnè último ocho di ougùstùs a tuma lugar Ban Bèk Kaya Back to School Edition. Apesar di un poko awasero, Kaya Betico Croes Shopping Night Back to School Edition tabata bon bishitá i komunidat di Aruba disfrutá di diferente promoshonnan ku komersiantenan tabata tin pa ofresé. Plaza Comercio, Plaza Cultural, Plaza Daniel Leo, Plaza Pro Fashion Ana Catarina y tambe Plaza La Linda tabata bon bishita y asina esnan presente a disfruta di artesanianan local, cuminda, kids corner y sin laga afo diferente bandanan musical cu a sa di pone un tremendo ambiente pa e publico goza e anochi di Ban Bek Kaya Back to School Edition. E ora nos bolbe televidente, Minister di Deporte Gerlin Croes a wordo invita pa ta presente den Weganan Panamericano Junior ASU 2025. I den internashonal Nashonnan Uní ta kondená e morto di periodistanan palestino na Gaza. No ta bai duro pero ya ta nèt pa sobreviví no, nèt pa sobreviví. Awor ku e 250 bia den nan bon el a yuda hopi. Ta gradisí e 250 florin ku nos a haya. Ku e plaka ei el a resta i sobra. M'a yena mi fishidel pa tur lokual ku dòkter a rekomendá mi. Nos por ta konsiente tambe di ki balor e ta pa nos ku ta penshonado, so nos mester di djele. Gradisí e meneer ku yama Mike Emanen. Ta e a yuda mi woki sinta peta kon yo sa kuantu aña mas el a bai asina ei. Nos ta e pa pueblo. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Comite Olimpico Arubano, Team Aru presente na e di dos dia di natacion yen di accion y prestacion pa loke ta Weganan Panamericano Junior Asu 2025, cu atletanan Ivy Tromp, Fernandez Perna y Ocean van Loon a clasifica. Tambe tin menciona cu Chloe Faro a haci un tremendo prestacion den 200 meter freestyle y a mehora su tempo. Y pa ultimo evento di mainta atletanan Brainsley, Inald y Chloe a competi y ta pasa pa final djaluna tardi. Awe djaluna durante e di dos dia di kompetensia di natashon atletanan di Aruba a hasi nan máksimo esfuerso i a logra klasifiká pa algun final awe nochi. Avi Tromp a drenta final den e shen meter butterfly i asina logrando su di dos final A ku un tremendo prestashon. Avi Tromp di Aruba. Récord panamericano femenino de esta prueba de los 100 metros mariposa 1.0019. Y deben estar muchos ahí abajo, en la zona del field of play, en la zona del campo de juego, con sus cronómetros, los entrenadores haciendo los parciales, mirando en qué momento pasó, qué tiempo hizo el 25, ya saben si van bien o van mal. Primer parcial, 27.88 para la brasileña Joy Sotero, que toma una ventaja considerable en este momento frente a sus rivales. Seguida de Chile, pero muy lejana. También por ahí vemos que Aruba va a hacer un gran tiempo y de repente se va a lograr meter a la final. Vamos. Brasil, que por poco 1.0074 igual al récord, seguido de la chilena. Y Avi Trump de Aruba, se los dije, se venía por el carril número 7, muy calladita, y logró entrar en la tercera posición de la tercera serie. Vamos a ver si le alcanza finalmente. Fernandez Perna, 200 meter freestyle. Carril número 3, Aruba, con Ainal Fernández. Ya vivimos el relevo 4 por 100 mixto. Libre. Última serie de 3 que tuvimos el día de hoy. Primera posición para Argentina con Matías Chayut. Segunda posición para Javier Núñez de Dominicana. Tercera posición para Panamá, Andrés Villarreal. 1, 2 y 3 muy cerca. Carril número 8 también está haciendo una gran carrera. En este momento lidera Argentina. Argentina, Brasil, Panamá, ahora Dominicana. Bueno, vamos a ver cómo se va. Sigue liderando la carrera. Ahora Brasil con Carolina Leitao. Segundo, Magdalena Portela de Argentina. Tercero, Panamá. Carril número 8, María Castillo. República Dominicana muy cerca también. Ahí. Carolina Leitao va a entregarle ahora a Julia Ariosa, 2.39.64. Agostina Hein para rematar, 2.40.75. Y Dairelis, Darielis. En pantalla a Julia Ariosa, líder de la carrera, seguida de Agostina Hein, la argentina campeona panamericana, campeona panamericana, recordista panamericana, junior. Y tambe Ocean van Loon cu su 200 meter backstroke, ambos clasifica pa final B. El turno para los hombres en la primera serie de los 200 metros espalda. En el primer heat vamos a tener a 7 competidores. Ahí vemos en pantalla a el competidor el número 1 en el carril número 7, Ocean Van Loon de Aruba. Ya vivimos la primera de las dos series que vamos a tener en los 200 metros espalda. Vemos a la cabeza al brasileño Samuel de Oliveira, también Colombia se perfila, por el otro lado también Uruguay, Matías Vázquez aparece por allá al fondo en esa toma de carrera que tenemos en este momento. Ahora el underwater, el giro. Samuel de Oliveira 28-16, seguido del chileno Vargas, casi un segundo de diferencia. Y en la tercera posición, José Materano de Argentina. Y nos preparamos para definir esta primera serie del 200 metros de espalda, cuando vemos a Chile muy cerca de Brasil en el cierre, en el remate. Lidera Chile en este momento, señoras y señores. Récord panamericano junior de la competencia, 2:01.78, que no va a ser batido en este momento. Muy cerca. 2:02.88. Ultimo evento di mainta tabata e Mixed 4 biaha 100 meter freestyle relay unda e atletanan Brainsley, Inald y Chloe a participa y a keda un secondo di top 8, cual ta nifica cu nan ta e prome reserva pa final awenochi. Carril número 3, Aruba, con Ainal Fernández. Ya vivimos el relevo 4 por 100 mixto. Libre. Última serie de 3. Líder de la carrera, seguida de Agostina Hein, la argentina campeona panamericana, campeona panamericana, recordista panamericana, junior. Brasil 3:36.51, Argentina en segunda posición 3:37.79, tercera posición para Aruba con 3:42.80, A.B. Trump. Brasil, Argentina, Bahamas, Colombia, México, Puerto Rico, Venezuela y Jamaica, los 8 clasificados a pelear por la medalla de oro el día de hoy. Minister di Deporte Gerlin Croes a wordo invita pa ta presente na Weganan Olimpico Panamericano Junior A Sub 2025, caminda por a mira nos atletanan participa y tambe mandatario haya un recorrido di e produccion di e gran evento aki y a reuni cu diferente personahenan importante den e mundo di deporte na Paraguay. Minister Gerlin Croes elabora mas riba su bishita na Weganan Panamericano Junior A Sub 2025 y relaciona crea cu Minister di Deporte di Paraguay como tambe Presidente di Comité Olímpico di Paraguay. Mi ta sumamente agradecido di a haya invitacion di e presidente di Pan Am Sports pa por ta presente durante e ultimo dianan aki, experienciando un momento hopi bunita, mi bisa fabuloso, ora cu nos wak cu nos pais pa chikito cu nos ta, nos tin nos atletanan competiendo cu e pais ani mas grande di continente americano. Pan Am Games Junior ta specificamente e plataforma unda cu e paisnan di continente Americano ta participa hobennan entre 14 pa 23 aña, unda cu nan ta haya plataforma pa hasta cualifica pa e siguiente stapnan cu nan mester tuma den Pan Am Games adulto of pa locual cu ta Olimpico mes mas despues den e añanan benidero. Pa mi un momento di hopi orguyo cada bes cu mi wak e bandera di Aruba ariba e screen, mi wak nos atletanan cla pa sali participa y mi ta cada bes recorda cada atleta akinan brasando nan di orguyo cu nos tin pa locual cu nan ta destaca den dje y den nomber di Aruba hiba Aruba su nomber asina halto. E siman aki mi tawata tin e oportunidad di por a sinta na mesa cu e minister di deporte akinan di Paraguay, un conversacion hopi ameno, vooral ora cu bo wak cu e gobierno completo di Paraguay, Specialmente e presidente di e Republica ta carga deporte asina na halto como gabinete. Nan ta wak deporte no solamente como un aspecto di e formacion di e ciudadano, pero pa nan esaki ta un drive economico. Nan ta haci inversionnan grandi den cooperacion cu sector priva y asina nan ta crea of nan ta purbando di crea un Paraguay cu ta wordo lidera principalmente dor di deportistanan, dor di hobennan y adultonan cu por carga e pais aki den un otro forma cu no ta forma kisas hopi biaha conoci rond di mundo e manera cu nan ta desaroya un pais. Pa nos hopi inspirativo, pero tambe ora cu nos a sinta cu e presidente di Pan Am Sports mes, alabes tambe e presidente di Comite Olimpico akinan, nos ta wak cu pa pais chikito cu nos ta, Paisnan grandi tambe tin e mesun retonan ku nos ora ta yega na deporte, ora nos ta papia di kapasitashon, di coaching, di federashonnan, pero lokual ku mas mi ta apresiá ta e disponibilidat i konfirmashon ku a wòrdu duná di parti nan banda pa nan duna Aruba tur sosten nesesario pa por yuda Aruba tambe sigui desaroyá su mes, krese i hopi interes pa nan organisá tambe weganan na nos pais. Ademas, nos coleganan di Telefuturo di Paraguay a entrevista Minister di Deporte, Sra. Gerlin Cruz, caminda ta elabora riba su experiencia na Weganan Panamericano Junior ASU 2025 y alavez ta manda un mensahe p'e comunidad di Aruba. La fiesta del deporte tiene su epicentro en Asunción, Paraguay, donde se desarrollan los Juegos Panamericanos Junior en su edición 2025. Y en esta segunda oportunidad ya hay buenos resultados para distintos países, entre los que se destaca Aruba, que ya ha cosechado importantes logros, principalmente en natación. Todo el Team Aruba se encuentra reunido en la capital del Paraguay para el desarrollo de estos 15 días de puro deporte, en donde tendremos, por supuesto, muchos resultados y sobre todo muchas noticias al finalizar este gran evento. Y ya tenemos la oportunidad de poder dialogar con la ministra de Deporte, Educación, Juventud, Innovación y Relaciones de Países Bajos, Gerlin Cross. ¿Cómo te va, Gerlin? Gracias por recibirnos, ministra. Sí, bueno, eh, mi saludo primeramente a todos los ciudadanos de Paraguay. Ah, muy bien, muy contenta de poder estar acá, agradecida por ser invitada y para experienciar algo así de maravilloso y espectacular. No solamente importante para acompañar a nuestros atletas, pero también eh, para mí como dirigente de, un país importante también identificar um, inspirar, pero también para ver qué es lo que podemos llevar como ideas y posibilidades de colaboración um, entre ministros, entre organizaciones. Em, aquí yo he quedado muy impactada positivamente por ver ese desarrollo inigualable que está tomando lugar en Paraguay. Eh, deporte no solamente como la formación ah, de nuestro país, pero también um, deporte hasta aspecto económicamente se ve um, la participación de diferentes eh, partners y eso hace una diferencia grande porque incentiva, inspira y para nosotros que estamos planificando para reorganizar um, la mapa completa en Aruba de en la actividad deportiva um, para también incentivar para el sistema educacional sea más participativo y para crear nuestras atletas um, tenemos que invertir y a base de lo que hemos visto y experienciado esta semana vamos muy inspirados. Aruba ya está entre, las, eh, entre los países con mayor destaque deportivo en estos últimos años. Y antes de despedirte, como nosotros en Paraguay tenemos el guaraní, hablamos mucho en nuestro idioma natal, nuestro idioma local, también queremos pedirte unas palabras en papiamento. La gente que nos está viendo desde Aruba, pide y quiere escuchar de su parte de la Ah, tremendo. Laga mi cuminsa na saluda comunidad di Aruba. Mi ta sumamente aprecia e oportunidad y invitacion cu como minister, como gobierno di Aruba mi a ricibi for di Panam Sports y akinan tambe di e dignatarionan di Paraguay pa mi por tabata presente, no solamente acompañando nos atletanan cu ta participa e siman aki y e simannan benidero akinan na Paraguay den e, ya, ban pone asina, e plataforma di mas grandi di participacion y competencia den continente Americano y anos como isla chikito destacando akinan. E Kiwanis Club of Palm Beach conhuntamente cu diferente sponsor a anuncia e siguiente edicion di Kiwanis Ride for Kids. E evento aki ta un evento caminda ta recauda fondo y yuda diferente famia den necesidad. Rotmar Coenraad, organisador di Kiwanis Ride for Kids, ta elabora riba e edicion aki como tambe con bo persona por yuda haci donacion na e causa aki cu ta yuda famia y muchanan den diferente manera. Ride for Kids, Kiko Ride for Kids ta? Ta praktikamente nos ta bai subi nos bais i kore pa un bon kousa. Nos tur sa ku e situashon no ta meskos pa tur hende i ku tin hopi mucha ku mester di e ayudo. Nos di Kiwanis nos meta semper ta pa bienestar di mucha i esaki ta un dje proyektonan ku nos ta hasi pa por trese fondo den kas. pa asina nos por yuda e muchanan. Dus e meta di Ride for Kids e aña aki un bia mas ta pa yuda nos muchanan. Binticuater di augustus nos ta cuminsa. E prome coredornan lo sta riba caya caba for di dos or di marduga y asina nos ta bay tin diferente distancianan cu nos lo bay cubri. E ultimo coredornan lo start aproximadamente nuebe or di mainta y nos lo finalisa akinan bek na Neptali pa Mas o menos dies or di mainta ku tur nos koredornan. E meta un bia mas ta pa yuda muchanan. Tur kontribushon kada koredor ta kontribuí direktamente i tambe tur sponsor ku por sponsor e koredornan tambe ta yuda na yega e meta pa yuda. Nos meta ta aki pa nos surpasá mas ku doshen mucha ku nos por yuda. Ojalá esaki bira realidat. Pero mi no tin duda ku e support ku nos ta haña di komunidat nos lo mester por yega e. Dus di mi banda mi lo kier hasi un yamada riba komunidat, si abo ku ta wak e konferensia aki yuda den un forma di ta un sponsor, bo por hasi proaktivo dor di subi bo bais i kore ku nos òf i òf bo por Ta un sponsor dor di sponsor un koredó, anto e sponsor ta zona palabra grandi pero ku dies florin, bintisinku florin ya kaba pa kontribuí na un kousa i si bo ke duna mas ke esei tambe ta wèlkòm. Bo por hasi esaki dor di subi riba nos Facebook page Kiwanis Palm Beach. Bo ta subi riba nos Facebook page i bo ta haña e evento kaminda bo por mira e link pa bo por ta un bia mas un koredó. i un sponsor na mismo tempu òf ku bo ta disa un sponsor so i bo ta selektá nòmber di bo koredó. Esei ta e maneranan ku bo por yuda i tin distansianan for di bintisinku kilometer, dus bo ta sali di Bright Bakery i nos ta pasa hotel area, nos ta yama el e ruta turístiko i bo ta kaba bèk na Naptali fásil fásil òf si bo ke challenge bo mes bo por bai sinkuenta, 75. I pa esnan ku ta mas serio den kore bais, bo por hasi shen, 125, 150 i asta pa esnan ku ta e ekspertonan, bo por kore 175, asina kontribuí na kousa. Bon, mi ta kere no keda mi nada otro mas pa invitá tur koredó di bais, tin hopi na Aruba, Registrá, pasobra registrando, partisipando, bo ta kontribuí direktamente i tambe tur persona ku lo kier hasi un donashon bo por hasi esaki via di e link pa hasi donashon. Nogmaals, bo por bai riba nos Facebook page Kiwanis Palm Beach i bo ta haña e manera ku bo por hasi esaki, bo ta klik riba e link i e ta hiba bo dor di un form. Kuater simpel stap i bo por kontribuí ku un montante, sea pa tur koredó bo ta pone un montante òf bo ta kis un koredó. Por ehèmpel, mi persona mes, Rotmar Coenraad, ta bai kore 6,5 kilometer, dus bo por support mi. I asina bo ta yuda e muchanan. I den nos segmento internashonal prekandidato p'e presidensia di Colombia Miguel Uribe Turbay a fayesé despues di dos luna den koma. Ademas, Nashonnan Uní ta kondená e morto di periodistanan palestino na Gaza. I tambe tenshon entre Colombia i Peru tokante e isla den Amazonas ta oumentá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La Oficina de Derechos Humanos de la ONU condenó este lunes la muerte de periodistas palestinos en Gaza a manos de fuerzas israelíes, calificándolo de grave violación del derecho internacional humanitario. El director de noticias de Al Jazeera declaró a CNN que cada periodista en Gaza está escribiendo su propio obituario. Más de 180 periodistas han muerto por la guerra entre Israel y Hamas desde el comienzo del conflicto, según el Comité para la Protección de Periodistas. La gran mayoría de los muertos era palestina. American officials are rushing to finalize details ahead of Friday's summit between United States President Donald Trump and Russian President Vladimir Putin. Now, with that summit just days away, there are several logistical and geopolitical issues still unsettled. In the announcement about the meeting, Trump said that this highly anticipated sit down would take place on Friday, August 15th in Alaska, and that more details would come. As of Monday morning, a specific venue for that meeting has not yet been announced, and officials are still working to clarify what those discussions will include. Now, Trump is hoping to make significant progress when it comes to ending the war in Ukraine. This is something that he had said on the campaign trail repeatedly that he hoped to accomplish on day one of his second term. In recent months, he has expressed frustration with Putin when it comes to discussions toward a peace agreement. In recent days, though, and leading up to this summit, he's had a more optimistic tone about the possibility. Now, Trump did suggest that a peace agreement could include some swapping of territories. That is something that Ukrainian President Volodymyr Zelensky has strongly pushed back against. He has denied the idea of any territory formally changing hands. Now, the White House has not completely ruled out the possibility of Zelensky attending this meeting, but he was not mentioned in this announcement. And they have said that the priority was setting up this one on one between Trump and Putin. La tensión por cuenta de esta isla en el Amazonas creció en las últimas horas entre Colombia y Perú. En Leticia, el presidente Gustavo Petro desconoció la soberanía que hoy ejerce Perú sobre el lugar. Lo hizo en medio de la conmemoración de la batalla de Boyacá. Colombia no reconoce la soberanía del Perú sobre la denominada isla de Santa Rosa y desconoce a las autoridades de facto impuestas en la zona. Una posición que tuvo una respuesta de la mandataria peruana Dina Boluarte. Nuestra isla Chinería, con su capital Santa Rosa de Loreto, es jurisdicción peruana y está dentro de nuestra soberanía nacional, por lo que no hay nada pendiente que tratar con nuestro hermano país del norte, con los hermanos colombianos. En entrevista al diario El Espectador, El País de España y el New York Times, también en Leticia, el presidente reafirmó sus críticas al gobierno de Perú, dijo que está provocando a Colombia, pero descartó cualquier presencia militar en la zona, porque sería un acto de guerra y todavía quiero evitar la guerra. Además, el mandatario explicó que el tema lo toca ahora porque fue en junio cuando el Congreso de Perú aprobó la ley declarando la isla de Santa Rosa como territorio peruano. Pero además asegura que el tema limítrofe debió abordarse en el 2017. Sin embargo, el ex canciller Julio Londoño Paredes dice que el tema fue tratado en esa época, aunque se hizo a través de una comisión de bajo nivel. Siempre ha sido una cosa a nivel técnica, digámoslo así. No ha habido una negociación formal de alto nivel eh, entre los dos países, porque hay formas de buscar una solución sobre el particular. Al ex canciller, el único camino para definir a quién le pertenece la isla de Santa Rosa es con el diálogo y como parte de la tesis del presidente de que esto llevará más de un gobierno. Así es, compañeros, Colombia amanece con esta noticia del magnicidio de Miguel Uribe Turbay, de 39 años de edad, después de que estuviera por 2 meses y 3 días exactamente en una unidad de cuidados intensivos. A la 1:56 de la madrugada, hora Colombia, se dio el deceso, según informó la clínica Fundación Santa Fe, donde ha estado durante todo este tiempo bajo pronóstico reservado. Hace 2 días apenas, la clínica había informado un cambio en el estado clínico del paciente a una condición crítica debido a una hemorragia que presentó en su sistema nervioso central y lo que le habría causado la muerte en las últimas horas después de diversos procedimientos quirúrgicos a los que tuvo que ser sometido. Hay un revuelo en Colombia, en el sector político, en el sector social. El cuerpo de Miguel Uribe Turbay ya fue sacado de la clínica, fue entregado a la funeraria y a las 3 de la tarde hora Colombia se dará esa cámara ardiente en el Congreso de la República para que sus familiares, sus amigos, compañeros políticos y cercanos, pero también los colombianos puedan ir a despedirse y darle ese último adiós. Se ha decretado 3 días de duelo en varias regiones de Colombia. También en algunas instituciones se ha izado la bandera de Colombia a media asta, también como muestra de ese duelo y acompañamiento a la familia en este momento tan difícil. Desde Bogotá, Colombia, Stephanie Valencia de Noticias Caracol para Telearuba. Televidente saca turpa Telenoticia Avenochi. Sigue en sintonía de Telearuba y también nos quiere recordar para visitar nuestra página social arriba Facebook para tu última noticia en Instagram el programa nan actual y mira Telenoticia o cualquier de nos programa nan un vez más arriba nos YouTube page on demand. En nombre de full team de Telenoticia y también Telearuba nos agradecemos más más hopi mes por sintonía. No olvidar de sintonizarnos mañana a trobe. Es un canal aquí, Telearuba, Canal 3, con otra edición de Telenoticia. Buenas noches. Tengo otro viaje. Bombini na outra edição de Nos Mainta, de nome de Smith Dollars Coffee, nos chamamos Bombini, aue, vivo e direto for di centro di Barrio Norte, celebrando 55 anos de existência. Para nós é um prazer de apresentar outra edição de Nos Mainta.